Awö ina. Howu-howu sa'ae göna. Howu-howu. Yo sisi'ö. Ono mi macua, mi nihanö. Ya, iya. Ya, iya. Situ. Situ. Aduh. Situ. Aduh. Nai dania lö ya'ia ngaji 5 menit sa'ae. Ae, atagi kisa. Naga göpe. Ngowulo ha, ngowulo ada. Ya, iya. Mamane, beba. Ya, iya. Oh, ya, la komi, no mai la. Da'ö gimana sih. Gimana? Kalau udah, ya, ya, lö am. Ya, ya, tentu, apa, mana? Ya, ya. Oh, lagunya Sofi tidak imane. Ila nami balu manö da'ö. Na so sisi. Kita haya da ana gato. Kita ada lesi. Ya, sabua koma kita. Bukan ini, ini bawa ngomong. Möi da'ö, so da'ö, so da'ö. Ba, tamane ba jai. Tamane soya möi dania helö. Me möi la toa sawai. La fobör muria. La batai tu bana dania bang maya. Ada dania fasa berada ba jibung itu. Mane ba nguma'ö laba. Mane khönia laba me ba, ya khönia nguma'ö ma kerja. Laba tabözi garapa. Ai ya ba tabözi me ba bohu. Laba, mane khönia laba. Te kama ba mözi garapa. Laba. Ida göi, ba khönia ita banua fif. Ba me mo tatema, atau dania ba, tabözi garapa pasara dödö. Padahal ine ita ba zi bongi ita. Deba nguma'ö laba. Me hari Selasa, mulai me orahu ita. Laba. La khawulo ita dania bözi 4 bözi 8, ita bongi. Ada dihö sonio sara'ö. Ada nio sara'ö da. Bisa ita de baluo hari Selasa. Mama he moli. Fefu lala halöŵö ate. Masuk di sisi hukum bisa. Tunggu sini. Ada di sisi hukum. Mau Roma ya, mau Roma laku. Ada. Ada tahan lebih kuat punya. Ada deh. Situ ada dia faham ke bawah. Hari ini berubah. Sambua banua lawa ba sambua. Na misaraki me kabo. Imane usaraki. Usaraki yo so. Usaraki. Bolakö mi ndra'o, börö mi ami talifusö bapa. Lagi bolakö mi ndra'o, börö ami tasakö bapa tö, dena lö banua. Ya iya. Ha ya kö. Ba ya'ugö manö zi campur tangan. Oh, hau dödöma sa'ae amami. Ina Liora, lau ta tahu ino ta sepakati ki sebelumnya. Andrö me no larugi ira satua mamane are. Sebenarnya na mafaigi-faigi urusan cape ira satua mare no beruntung manö au gahari ita. Ba ufaigi dengan faluka ita. Mani ba zi mane fa'alawa bongi andre. Omuso sibai. Da'e sa'ae barö minggu si lalö. No ndra'aga no fondrongga no lö manö keluarga. Moroi ba zogai adu ba he ya'aga ba Gunungsitoli. Lamadu mai fua. Nasi kotak. Laba, fefu me ya'ia buala de si mo laso gömöri. Laba, ya'ita keluarga wöi, tamane atar saohagölö, khöra moroi.